Saluton. Tagon tridek. Du au tridek tri? Mine plume moras. De la trudis origen Amsterdamo. Do, hodiau mi volas racconti omete al vi pri la cunveno della Amsterdam Rondo, chiun mi vidis, pri la temo. Kiwi strategioi vi kiwi kiwi in strategioin vi adoptas por vivi bone resti sanai dum la coronavirusa tempo kai compreneble estis multai respondoi kai venis suffice granda numero da homoi inter alie, du subtenantoi, cae unu amico della Medito Serio, do coram dankon Andris, Paul, cae Stefan. Do interesse estis che generale esperantistoi ne timas enuigi, char esperantistoi havas multain aferoin por fari, cae tio signifas che la interessatoi pri Esperanto estas scivolemai homoi, generale. Do la fisica nivelo, la fisica malhelpo movigi estas tre frustra por multai, sed pli ol tio la manco de perspectivoi pri la fino de la limigo de la liberoi kai la neclara strategio de la evoluo au disvolvigio de la socio estas fonto de maltranquillezzo generale, psiche ca immense. Aliflanque estas multae occasoi por lerni novain capabloin, exemple, kia maniere filmi, cae aliei aferoi, kai estis interessa discuto pri la estontezo della Esperanto rekontigioi, kiui eble iĝos ne nur lokaj, sed ankaŭ tutmondaj pere de la reto, kai kombinitaj reale virtuale, sendepende della viruso, ĉar la teknologio, la bit-teknologio non normaliĝis. Do, ni povas diri che temas pri malfacila ŝanĝo, sed estas ankaŭ oportunoj por plibonigi nian Esperanta vivon, Esperantan vivon. Koran dankon, kaj restu kun ni, kun mediti. Zamenhof amedito. Mi volas legi con vi el tiron e la gazeta articolo e la revuo maggio 200 guarda che nao. La titolo dell'articolo estas pri reformoi en Esperanto, sed la el tiro kion mi lautlegos con vi ne specife temas pri Esperanto. Nia ŝipo estas nun en la mezo de la maro. Ĝi iras bone kaj ĝi naĝas bonorde al sia celo. Tial ni gardu nin fari kun ĝi iajn eksperimentojn
cae el voci malpazon inter la shipanoi en la mezo de la maro. Ni attendo, gis la shipo venos alla haveno. Cari, shainas al mi che citiui vortui tre taugas al nia covima e poco. Char shainas al mi che la malpazzo inter la shipanoi estas tiel granda del foie che gis la punto che la shipo mem tiel tio estas la socio riscas rompigi fracassante sin en milionoi da eroi kiui facte ne povas plu inagi ien ain. Yes, shipo inagas ie la tempo de Zamenhof, tio esas slavismo kiun ni ne plu usas. Nu bone, ni nagiu, sed ni nagiu cune per nia shipo. Alla celo, alla haveno, kai espereble ni atingos cin baldau. Coran dancon provi attento, gis morgo, kai kiel ciam, antauen, sen fine.